بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай тахана нахана юкъе даьржина долу лазар хьахор ду, седарчех тешар. Седарчех тешар, цара цхьа пайда бо я цара цхьа зе до аьлла, цунах тешар а, тахана цунах цхьаболчара гороскоп олу, иза журналаш тӀехь хуьлу, телевизор чохь хуьлу, газеташ тӀехь хуьлу, интернет чохь хуьлу, массо меттехь ю-кх иза тахана. И гороскоп олуш йолу хӀума иза ша хӀун ю, иза седий балхах, я седарчий балхах тешар ду иза. Я церан балхо цхьа пайда бо, я цхьа зе до, я цара цхьа хӀума хьалха доккху, я тӀаьхьа тотту аьлла хӀума ду иза. И цунах хьахор ду вай, иза нахана юкъахь чӀогӀа даьржина ду. ТӀаккха муха дича бусулба сага Дела цхьаъ варх лаьцна доьзна а ду иза. Дела цхьаъ варх лаьцна доьзна а ду иза, хӀунда аьлча Делах тешар, цу юкъе догӀуша Делан белхаш ду, оцу Делан белхашаха, Дала кхоьллина долу халкъах и седарчий а ду, и тӀаккха и Делан белхаша оцу седарчина тӀедерзадара, иза динах хьакхалаш хӀума ду иза. Ткъа Бухариса шен жайни чохь далийна, Къатадас элира аьлла, табиӀи волчо: «خلق الله هذه النجوم لثلاثة», аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и седарчий кхоллар кхо бахьана ду, элира Бухарис Къатадайгара. Хьалхара дерг и стигаланна хазаллана кхоьллина ду уьш аьлла. Стигал хазъеш, дахьашца самукъадер долуш. ШолгӀа долу бахьана шайтӀанна тӀетухуш лелош ду и седарчий. ШайтӀанна тӀетухуш. ЛадугӀуш долу, къадаре ладугӀуш долу шайтӀанаш дуй хьалаоьхуш долу. Царна тӀетухуша, уьш вахьтухуша лелоша ду и седарчий. Уьш дагош. «وعلامات يهتدى بها». И кхоалгӀа долу бахьана, элира Къатадаса, иза АллахӀ Дала вайна агӀо йовзийта, къиблат йовзийта, вай доьлху агӀо йовзийта Дала кхоьллина ду уьш, элира. Иза Дала Къуръан чохь «وبالنجم هم يهتدون» аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша кхоллар, седарчий кхоллар бахьана дуьйцучу хенахь а, оцу седарчашца нийса некъ карабо царна аьлла, Дала хьахдира. ТӀаккха цул тӀаьхьа олу Къатадас: оцу седарчий хьокъехь и кхо хӀума доцург кхин хӀума лоьхуш волу сага иза галваьлла шуна, боху, «وأضاع نصيبه», цо шен къийматденна шен меттиг йохийна шуна цо, боху цо. «وتكلف ما لا علم له», и шегахь доцуш долу Ӏилма шега ду боху, шена тӀеийзош ву шуна и сага. И тӀаккха цунах и Къатадаса и седарчий болх, седарчий Ӏилма Ӏамадойтуш ца хилла, иза магош ца хилла цо, цо ца хилла, Ибн Ӏуяйнас ца хилла, салафшах. ТӀаккха иза вайна ма-хаъари, АллахӀ Дала вайна хӀинца оцу седарчий кхоллар бахьана билгалдина, тӀаккха и билгалдича цуьнца тоам бан безаш ду вай. И вай сов тӀехдуьйлуш хилча, оцу седарча, масалан, цхьа хьайнех динг созвездие хьа ма еанехьа, Скорпионный, цхьа хьайнех динги Стрелеций, Медведий, уьш хьа ма еанехьа, хьайнех кхулле оцу дийнахь, оцу баттахь дуьнен чу ваьллачунна яра а хир ду, яра а хир ду, яра а хир ду аьлла, предсказыванеш ю-кх уьш. Тахана цхьа хир ду бохуш, къайленаш йийцар ду иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, имам Ахьмада далийна долу хьадисехь аьлла: «ثلاثة لا يدخلون الجنة». Кхо саг ву шуна ялсамани чу гӀур воцуш. Кхо саг ву шуна ялсамани чу гӀур воцуш. Къаьркъа молуш волу, къаьркъан тӀера хьал ца валлош, цу тӀехь велла волу сагий, «ومصدق بالسحر», бозбуунчаллах тешаш волу саг, то есть хир дерг дуьйцуш волу сагах тешаш вегий, «وقاطع الرحم», и шен гергарло дӀахедош волу, гергарчу нахаца долуш долу гергарло дӀахедош вегий, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И даккхий къиноша билгалдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и цу юкъахь цо хьахдо, цу юкъахь хьахдо, и бозбуунчаллах тешаш волу саг аьлла. Бозбуунчалла Ӏеламчу наха яра, я седарчех тешара бозбуунчалла тӀехьош ду. Хир дерг дуьйцуш долу хӀума дуй, хигда, хӀунда аьлча седарчех тешара шин тайпана деана иза. Доьжнаг, доьжначох тешарий, и доьжнаг дуй, и седарчина тӀедерзадар. И дужар дерг цунах тешарий. ТӀаккха и доьжна дерг, и доьжна дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина иза хьадискахь. Дала Къуръан чохьа, Суратул Вакъиа чохьа, аяташ доссийна цу хьокъехьа: «وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون», аьлла. Ша шуна вахьдоссийна долу, сигалара вахьдоссийна долу ризкъ, догӀа, ша воцчу кхечунна тӀе ма дерзадира аша, боху Дала. ша воцчу кхечунна тӀе ма дерзира, седарчунна тӀедерзина хилла цара иза. Яра хьайнех седа гучубаьлла дера, тахана догӀа деана аьлла цара. Иза а хьадискахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Бухари, Муслим чохь деана хьадис чохь, Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйранна ара а волий Хьудайбияхьа, буьйсанна догӀа деана хилла кхуьш Хьудайбияхь болуш. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо Ӏуьйра ламаз ма диннехь олу-кх: «هل تدرون ماذا قال ربكم؟» Ша дийций шуьга шен Дала тахана хӀун эли? ХӀун боху вай Дала тахана? ТӀаккха цара элира: «الله ورسوله أعلم». Аллахьна, Элчанна дика хуур ду цо хӀун аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «قال أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر». ТӀаккха цо элира: «Аллахь Дала боху», аьлла, тахана Ӏуьйренга бевлла хьуна шен лайшаха цхьаберш бусулба а болуш, цхьаберш керста а болуш, элира цо. «فأما من قال», тӀаккха Дала билгалдо, муьлха берш бусулба бу, муьлха берш керста бу. «فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته», амма аьлларш барий боху, Делан къинхетамца тахана догӀа дуьрсий-кх вайна аьлларш барий, «فذلك مؤمن بي وكافر بكوكب». Уьш шех иман диллина Делах тешаш берш бу хьуна, седарчийца керстанал динарш бу хьуна уьш. «وأما من قال», шолгӀа болчара элира боху Дала: «مطرنا بنوء كذا وكذا», тахана деана долу догӀа хьайнех седа хьалабаьлла дера деана дара аьлларш барий боху Дала: «فذلك كافر بي», иза шеца керстанал дина ву шуна, «مؤمن بالكواكب», седарчех тешаш а ву шуна иза аьлла. Седарчех иман диллина ву шуна иза. Церан керахь цхьа хӀума ду аьлла. Цара цхьа хӀума до аьлла, цунах тешаш ву шуна иза, элира Дала кху хьадис чохь, хьадисул къудси ду яра. Иза а Ибн Ӏаббасо деана хьадис ду яра. ТӀаккха ицу меттехь и аят чохь дуьрсира боху Ибн Ӏаббасо. «فلا أقسم بمواقع النجوم», аьлла, Дала аят охьадоссийра боху ша, дуй ма буу шуна седарчий хьаладолуш а, охьадолуш йолу меттигашца аьлла. ТӀаккха и аят дӀадерзочу хенахь, меттехь аьлла-кх Дала, и пхи-ялх аят дӀадерзочу хенахь: «وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون», аьлла. Ша шуна охьадоссийна долу ризкъа кхечунна тӀехьажаде аша аьлла. Иза а, хӀинца вай дуьйцуш дерг, яра дӀадаханна, доьжна даьлла долу хӀума дуй, доьжна даьлла долу хӀума а седарчийн тӀехьажадан йиш йолуш дац. Я седий бахьанах доьжна ала, я и седа гучубаьллера аьлла, и догӀа деанера ала йиш йолуш дац вай. Иза а Делаца накъост вар ду иза. Делан белхаш тӀехь Делаца накъост вар ду иза. Иза а кхераме хӀума ду иза чӀогӀа. ТӀаккха цо, масалан, Ӏелимаш наха олу, цо иза оцу седо ша даийташ ду моьттуш, цо иза олахь, и седий бахьана долуш, и седо ша шен ницкъ болуш даийташ ду моьттуш иза валахь, динах вухуш ву иза. Амма Дала гӀоттийна бу и седа бахьана, и догӀа дайта аьлла, цо иза олуш делахь, я иштта кхетам болуш олуш делахь, тӀаккха а динах вухуш вац иза, даккхийчарах къа ду иза. Жима ширк ду иза, Ӏелимаш наха билгал ма-дарри. Цунаха вай доьдуш долу, легаш долу массо а хӀума а Далла тӀе дерзо дезаш ду вай, Деле дерзо дезаш ду вай. Ткъа яра дӀадахана долу хӀуманаха оццул кхераме хилча, тӀедогӀур долу хӀума седане тӀедерзадар, иза кхин а доккхагӀа ду, иза къайленаш йийцар ду. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху: «قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله», боху Дала Къуръан чохь. Ахь дӀаала ахь цаьрга, окху стигланашкахь, латтанашкахь болуш болчу нахана а къайле хууш яц хьуна АллахӀ воцучунна аьлла дӀаала ахь, боху Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. Цундела къайленаш цхьанне хууш яц, къайле хаа йиш йолуш яц. ТӀаккха къайле юьйцуш волу саг а Делах ваьлла саг ву, Делаца керстанал дина саг ву иза, Делаца цунна белхаш къуьйсуш саг ву иза. Цунаха вай лардала дезаш ду цу хӀуманах. ТӀаккха тахана гороскоп тӀехь деана долу хӀуманаш а уьш ша Делан къайленаш ю уьш. Тахана апрелехь дуьнен чу ваьлла волу саг, оццул хьайнех седа болуш, созвездие йолуш дуьнен чу ваьлла ву иза, цунна цо хьайнех зуда а ялор ю, цунна араваьлча аьтту а хир бу, цу хьайнех динг хир ду. ТӀаккха хӀора баттахь обновляться деш ю и предсказание. Предсказанеш ю уьш. ЦӀена шен маьӀна предсказанеш ю уьш, кхин кхечу агӀор хила йиш йоцуш. Цхьа обобщённый, массаьрна цхьа группировкашна предсказанеш ю уьш. Цу хӀуманах ларвала везаш ву бусулба саг. Цунах тешаш волу саг Делах волуш ву иза. Динах вухуш ву и саг. ТӀедогӀуш долу хӀума дуй, и цунна шен хьадуьйцуш долу хӀуманах тешаш волу сага, къайленашах тешаш волу сага, къайленаш юьйцуш волу сагах тешаш волу сага, Иза а шен динах вухуш ву иза. Дин дохош хӀума ду иза, доккхачарах ду иза. ТӀаккха цунах бусулба саг ларвала веза, гороскопах ларвала веза, и дуьйцучох ларвала веза, и хьахош йолу меттиг а и дӀаяккха еза, я ятӀо еза, масалан. Я иза, масалан, цхьана меттехьа, цхьа газеташ тӀехь делахь кхечанхьа да, и тӀехь долуш долу газета а дохка бакъо яц цунна, иза эца а бакъо яц цунна. Иза а цӀена керстаналла ду иза, цундела вай цунах лардала дезаш ду, вай дин лардан дезаш ду вай. ТӀаккха и кӀезиг долу хӀуманаш тахана вай дахар юкъе цара иштта чутеттина ду иза. Цхьацца долу меттехьа и хӀума продвигать деш, рекламировать деш, массо метте, даже интернет-странича тӀехь, даже каналаш чохь шаьш шайгара рекламаш юкъе ец цара, YouTube чохь шайгара каналаш, и гороскопаш юкъе ец цара, массо меттехь рекламировать еш ю цара и хӀуманаш. ХӀунда аьлча адама дохадархьама шайн динах дохадархьама, цундела цу хӀуманах ларвала веза бусулба саг. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай дин тӀехь чӀагӀдойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала вай дин девзинчарах а, дезачарах дойла вайла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.